delivery ng tiles. Ako ginorder sa marami ang timpo. Tungto lagi na lang ako nga pisto tungkol nga may dari doon nga amin na nga doon na nagatrabaho sa Trayong, si Mario, taga Pangabuan. So, amo gani diyan ako sa Trayong nagbool. Kay unang nga daan may kakilala ako, dadali ako na entertain pagkabot sa Trayong, kay duro ako ng mga kilala dyan sa Trayong. So gani nga nilibres na dali kanakon, manami ang pag-entertain kanakon, Trayong, siyalis ang mga tao. Diyan ang ginapangita ko pag-abot sa mga transaksyon ko. Ginapahalagahan ka mga daw ginatawag ka importansya sa imo nga kinahanglanon para sa imo nga ginabakal kananda. So gani nga salamat sa mga taga-Trayong, mga personnel na dahil dyan, pwede na kabilog, 5 sila ang driver. So gani nga para dyan doon sa akong project, kalakit kung kadya ang akong ginaplano, ang akong vlog. YouTube channel ko, ang The Seniors Agrifarm. Now related yung akong buliga. Kasi tuli hindi dyan ang magamit itong mga tao na nagabakat doon sa akong farm. Na mag-visit sa farm ko. Kung gusto na mag-huway din sa akong building, may mga kwarto, diri nga available. So gani sa mga nakasayod, nakikita ka na kon, sabaybayan niyo ako. Ang ako yung mga ginawa obra diri sa akong lugar, diri sa Sitio Lumboy. Ang pag-improve itamon nga lugar diri sa Sitio Lumboy. So gani sabaybayan niyo ako nga YouTube channel, ang The Seniors Agrifarm. Thank you and bye-bye. Nag-ano na ako tagin parang siguro na ako. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got